sretno veselje, kaže tetki, Remzi tetku, sad mladencima sve najbolje u životu, žele Hamedi Ismaila. Od Hameda Ismaila ide još jedan moralac, ovo igra. Veselje tetki, Remzi tetku, sad o mladencima puno sreće. To je bilo Hamede. Hoćemo mi, ali ćete vi sam se. Nemoj ni uče ime govorio. Mi kažu može što kada tamo stala. Može, zašto? To je najbolja. To ćeš dobiti ljudsku riječ bez vode. A ljudi, daj, mi jedno vam reći da ne prolazim ja. Sretan početak. Ove godina da se meni godina je. Zato ćeš opet tako nešto. İle bölümü ve hileza sevostan. Kaçındı?
Što on spravo, bilo kaj? Te malo to čemelj stave da je tvoje sobe. Ne stavimo ruku. Ne naši oni Elvire za oči prostanki, da je bio malo ne. A? Doći će se da se prespavljala. Ti samo govori, ona mora tako da bude. Čekaj, ajmo ovo sad. Ti pol mi časa, veš. Kaj bi jaz prez tebe? Čakaj, oči. Ona zna koja je ta, bojma! E, ja ću doći tamo. Da skijem cipele, čekaj. Gdje nogu? Ne mene više. Prepusti nešto, može šta god hoće, kad budemo izlaz, ja, Ajde onda, no? muzičarima reći, da pjevaju pjesmu onu Svuda se sunce rađa. Svuda se sunce na svijetu ljepšem, svuda se sunce rađa. Kad budemo izlaz, budemo mi gledali, ja imam odmah vezani za bilo. Govoramo kuma pitat. Za pjesmu. Jo, majko, jao, Bože, sad ure, nije mi žao. Kume! Može ova pjesma kad budemo izlazu. Može rekao je to. Samo za društvo u čošku koje pije ovako. Ušla je. Nemoj, prolaze gore, idu. Nido. To se zapamti za sva vremena. Budi pamet. To je zaista, na njoj je vjenčanica izgleda. Mašala, mašala, mašala. Evo ide nevjesta, prijevnika je zaista, na njoj je vjenčanica, šeta ko glumica. Evo ide nevjesta, evo na te, prijevnika je zaista, na njoj je vjenčanica, izgleda ko kraljica. Cukramo se osjeća u duši, ista cuga, ali je pa svaka je zemlja. Kao što je moja Bosna, na svijetu ljepše. Malo tiše, malo tiše samo. Može jedan pljesak veliki za Badence, molim vas, molim vas. Bravo, mi želimo pljesati se najbolji životi. Što je moja Bosna, na svijetu ljepše.
Evo ide želja specijalno za Ibrime, Asije za mladence, pozdrav za gostu, prijatelji, svatovati i ostali. Ja mislim da ovi naši dragi mladinci zaslužuju još jedan veliki aplauz, molimo vas ako nije problem, još jedan. Bravo, svaka čast. Odimo mi Asije dobro. Zapilo mi noćas udaju se i dišeri pa ponekad svrati. Svi se noćas vesele, svima sretna lica, udaje se moja beživica. Svi se noćas vesele, svima sretna lica, udaje se moja beživica. Od Hasi Ibrime za mladence, goste i društvo. U očima sreća sija, budi sretna, s tobom ću ja. Svi se noćas vesele, svima sretna lica, udaje se moja vezivica. Svi se noćas vesele, svima sretna lica, udaje se moja vezivica. Zaboravim se da ste prijatelji društvo. Svima sretna lica, udaje se Svi se noćas vesele, svima sretna lica, udaje se moja vezivica. Jel to ostane? Jel dosta? Ništa! Nema da se platiti! Nema! Treba, ajde! Sve to je pare! Ma daj nama ako neće on! Ja ima i to. Kad me malo ovdje. Nema koverti ništa. Joj, prazne. Pogledaj prvo, pogledaj. Ej, ko nabih? I da srčano želim odmjenja i Ranka za mladence, goste i prijatelji i svi društvo. Ajde, hajde! Šta će narod govoriti meni, šta će narod govoriti meni, rešio je Lola, noćas da se ženi, rešio je Lola, noćas da se ženi, udri mehaga i glavo je tako, sreće pjevo za moje pila, udri mehaga i glavo.
da kumica ima dobrog zeta, ima dobrog zeta. Da kumica, ima dobrog zeta, ima dobrog zeta. Evo jedno kolo, idemo specijalno. Gdje Bikuša da nosi? Kolce. Ajmo dole, Bikuša, nemoj da se sprljao. Ajmo dole, da izvoji ga na jutro oko naroda, nemoj ti se pravo. Ide broj svuda. Ajde, povedi toga. Povedi. Odaspina, brate, staje Srbije jedna kolo plaćena pjesma. Odaspina, brate, staje Srbije specijalno. To Elire!
Kažu mi zadnji. Zato što prvi izađe. Pa nema veze tu. Nema veze. Hvala pa bo dobro. Da se izvede što. Bebo. Hoće ti ići u limuzinu? Bebo.